Hasteni kwrwng kwrwngthaini Tipra Mothani party office o Tipra Mothani Sikla Phan Bedek YTF ni Fifth Foundation eba songchamani sal palaijakmani haino Lephunga Tipra Motha party office habanogo bo haino cake ralaimani bisingtwi 3 tarik May salmari Youth Tipra Federation ni Fifth Foundation salno muitok khlaiwi o salno palaijakha khatung khajani bisingtwi. Tipra Motha, TWF, YTF kwbang lukurokni manjakmung baino yang Lephunga party office o bana tisamani bisingtwi YTF ni songchamani sal palaijakha. Manjakha sakbaithang MDC Runel Debbarma tei manjakha aro Tipra Mothani juda juda nangnai soknai adongrok bo haino. Nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lama o himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani Tini chini Lephunga party office eba YTF 14 Burjoknogor Wakhinogor bai je tini Fifth Foundation Day je celebration khlailajakmani, tini flag hoisting khaimani bisingtwi o panda songchajakha, ebong chini o 14 Burjoknogor Wakhinogorni joto siklarokno tini o Foundation Day ni salo kha kaham tei choban chibai yapharo. Tai chini Tripura hasteni joto YTF ni active sengkrak rokno, warriors rokno bo ang o jorao Foundation Day ni salo kha kaham choban chibai tei hamjakmung yapharo. Ebong tini o flag hoisting khaimani yagulo chini 14 Burjoknogor rwgwino bwskango watwi nobaro chini Obichoron hati o kisa tin rok koyekta dukan rwnai rok, bazar rwnai rok tin pakha. Hwnkhe oro chwng joto YTF rok thangwi oro chubainai. Hwnkhe om pore haino hai koyekta financial help bo tini no Foundation Day ni bisingtwi chwng khlainai. Foundation Day yakarwi bo chwng salbrumno, mane, jephru khobor mano aphuru no jekun jagao chini 14 Burjoknogor Wakhinogor ni sikla rok hwndi, Tipra Motha hwndi, TWF hwndi, joto active sengkrak rok hwndi, jotono omkhe chubalai tongo, ebong tini bo haino hai guruttopurno tini no salo bo chwng haino hai o samung kahamno tini no kwthar salni bisingtwi chwng khainai, ebong o salni bisingtwi jotono no taisa kha kaham choban chibai tei hamjakmung yapharo. Hambai.